Taja nde ypýpe torypaitépe ha'évo ndéve rohayhuha, ndépa ikatúne kuña hekópe nde ra'ýta peredisculpa. Ha'éta ndéve añetehápe nde ayvy ári che jararã, nde rerekóirõ otro namante che tan dichoso nde rayhuha. Igustoite ningo la eréva música púicha ñande jora, pero ko'ág̃ango ndaikatúinte la enseguida roconsola. Pero ikatúnte mbeguemivévo ñañontendéne che kyvymi, nde ningo extraño mombyryguáva ne voluntad natahechami. Che niko extraño añetehápe pero upéva vyrorei la che rayhúrõ naepena'ỹnte che permitínte che prendami. La voluntad nde rehechasérõ ko'ag̃aite guivéma voi che akumplíta ipukukuévo la nde eréva che kambami. La recumplítarõ amoĩta una esperanza ndéve g̃uarã, mbeguemivévo mante aseutata la nde eréva nde che kamba. Rejopy'ỹita la che tapýime che gentekuéra tandekuaa, ha upéi mama ndiema reñe'ẽta ani nde causa añenupã. Sonseraite niko la eréva ko'ẽrõ aháta ñomongeta nde sy nde ru ndie raẽvetéta ha upéi palito ma che kamba. Rejavymi la nde gallo áva la upéicha upéichantema hag̃ua jaharaẽta pa'i rendápe ha upéi la listo porã hag̃ua.